Donk, bonzour, nou zordi a la rezidans de Benjamin Théodore, a Vacoas. Nou vinn isi pou parl avek le footballeur, le grand footballeur qu'il a été, l'homme, et aussi comment le football a évolué au fil des années. Le CSSC, zordi, bizin dir mersi Benjamin Théodore, ki'nn permet zot retrouv lelit. Ancien défenseur de la Fire Brigade et médaillé d'or aux Jeux des Îles de 85 aux côtés de Sarju Gowreesunkar. À Maurice, li aujourd'hui enn figir incontournable du paysage footballistique local. Sa lepok kot football, li ti popiler, kot dimoun ti dan stad, kot stad ti ranpli, notaman avek le football Toti Fire, avek la seleksion de Maurice. Ki regar to ena lor la? Kan nou koz le piblik, mo ti koze, li transann zot. Kouma, rakont nou sa inpe. Kouma to ti pe viv? Piblik la, sirtou bann zwer, antan ki zwer, sirtou antan ki zwer Fire. Se Fire ti ena, kan so spektater ti la, 15 000, 15 000, nou ti amenn omwin 10 000 dimoun la. Me bann la toultan fors to amenn nivo pli, to nivo vinn pli o, to pa kapav ale, to travay, to badine, bann la mem ki antrener. Se sa bann spektater la mem ki fer antrener. Sinon pou dir met twa deor, zot fer met twa deor, zot pou kriye, tir sa, tir sa. E sa, mo dir, bann zwer, sa mem lavantaz ki nou ti ena opre bann zwer zordi. Me to dir lavantaz, li kapav enn dezavantaz si to pena mantal. Fode mantal, la kan finn enn gran zwer. Sa, kouma se sa, anfet? To bizin prepare. Enn zwer, li bizin prepar li. Pa kouma aster, aster zwer la. Li kapav al diskotek, li vini, li al trene. Kan zot bwar letan labier, zot vini. Me nou pa ti konn sa, nou. Pa al bwar, se pa enn dimoun. Apre match, wi. Asize nou, asize nou, nou bwar. Savedir se enn striktir, ben, li ti striktire. Striktire, Andre. Par noumem, pa bizin Andre, bann la vey nou, sa. Me par noumem, to oblize met performans. Aster la, pou to rant dan enn seleksion, to bizin performan. Savedir sa mem rekonpans ti ena lontan. To gagn seleksion. Savedir pou fer parti de la seleksion, li ti enn elit, se ti enn nwayo, se ti pa ninport ki ki rant dan seleksion. Aster la, tou dimoun pe rantre, 30 zwer, 40 zwer, li pe tire, pe rant, lot vini. Tou. Me avek to nivo, Ben, to konn enn experyans etranze, twa, rakont nou. An 86, ti pe travay, ti pe travay, me mo ti rod 1 an, 1 an viza pey. Get patron, la kote, ale, pa gagn traka, si korek. Mo ale, mo al fer 1 an La Réunion. Zordi, zot donn tou mwa isi. Kouma sa? Kel klub sa, Ben? Kel klub? Sainte-Marie. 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 Wi, se vremem enn ti kaz. Vremem enn ti kaz. Kouma li sanze de Maurice kan to al La Réunion? Laba skaler. Wi. Skaler Maurice pa ankor ariv sa nivo bann la, la. Setadir? O nivo klib. Wi. Bann la bien striktire. Bann komin. Bann komin la pran to an sarz. Wi. Pran bann zwer an sarz, donn zwer, seki kapav travay, travay. Wi. Mwa, mo ti al enn espes enn profesionel. Wi. Parski, mo rapor, mem bann la, zot, depi zot zanfan, mwa, lantrenn bann zanfan, bann la fer mwa antre, mwa, antan ki zwer, alor bann zanfan la. Ok. Se enn experyans anrisisan pou twa? E li pa ti konplike alepok? Ziska li ankor konplike, kouma dir, balans sa lavi profesionel e sirtou dan milie football, kouma dir, pena striktir dan Moris. Kouma ti pe fer alepok pou balans enn lavi profesionel ki dan football li inpe instab, ek lavi familial, ek anmemtan to bizin travay, li pa ti konplike? Non, sa lanvi la. Sa se dan twa la, André, to pe anvi André arive, anvi fer kiksoz. Se sa mem, André, fer tou, travay, mem kan mo travay aswar, mo pe konn konpanse. E to ti pe fer tou pou to pasion. To pasion, se football. Pasion, sa, wi. Hein? To ti pe trouv letan pou zwe to football. Wi. Kouma to'nn viv sa, aster nou rant dan enn size, Benjamin, kouma to'nn viv sa period kan ti ena sa bann problem konsernan Lamikal? E twa, ki to vizion football, kouma li'nn sanze par rapor a sa? Kouma to'nn viv li, twa, antan ki footballer e antan ki sitwayin morisien? Bon, antan ki footballer, mo ti fini arete la. Wi. Lepok la, mo ti fini arete, ti pe swiv li de, wi. Swiv football la, li, la, mo ti pe okipe inpe bann zenn Makavern. Me mo, football la, kouma li ti pe ale, ti pe al lapant mem. Ler Lamikal. Lerla vinn pli, wi, vinn pli pir. Lerla bann la refer. Vinn rezional. Vinn rezionalizasion, li fer lekip. Li amenn nou SVP. Mwa, gard sa, mwa, lekip Henriette Ayus. Nou form Lamikal Modern. E ki to, lor rezionalizasion, ki to resanti lor la? Pou fors bann zwer la zwe. Antan ki antrener, to bizin rey, to servi tou mwayin pou fer zwer la zwe. To rod tou mwayin, to bizin rey. Kan anbet zot, vini kot zot, tou sa, fer rey, ankouraz zot, montre zot dan football ki ena. Ti pli fasil avan. Ti pli fasil avan. Avan, non. Avan, ti pli fasil. Swazir enn zwer, to vini, to, bann la, bann la. Li ena fer deteksion, ler bann zwer la, tel dimoun arive dan mo landrwa, tel zwer vini. Fini kone bon zwer, to get li, se pa bon. Bann la, bien la. Al rod enn lot lekip. Donk, ti ena enn motivasion pou bann zwer vini. Ti ena, ti ena, wi. Kouma aster la, li pa fasil, rezionalizasion. Dan bann landrwa la, pena. Lontan, premie divizion, wit lekip. Wi. Wit lekip, to ena 20 zwer par lekip. Aster la, nou ariv, se pa prepare 40 lekip. 40 lekip, si to met 20 zwer, wi, to fini ariv, sa kantite dimoun la. Wi. Pena zwer, dan landrwa mem pena. E kan nou koz nivo osi, mo sipoze. Me nivo la, tou bese. To bizin trap, se bizin trape. Trap brik, fer enn lekip. E kouma twa ki'nn arete zenn, kouma to dir, 27, 28 an, kouma to fer sa tranzision la? To ti enn zwer, to'nn viv dan enn group, aster to vinn ansarz enn group, kouma li pase pou twa? Kouma to abord sa? Kouma mo abord sa? Enn tipe, enpe krint, on dire. Selman, on dire, la, mo koumans ar zanfan avan. Mo koumans ar Site Lakavern, mo al dan Site Lakavern. Sa dan Vacoas, ti seleksion dan Vacoas, bann mwin 15 an. Mo al ar zot, mo antrenn zot. La, mo profit bann kour, bann kour ki MFA done, mo profite, mo pe travay dan zournal tou. Tou bann kour ki ena, mo ti kone, mo ale. Kan pa invit mwa, mo ti ale. Mo ale. Kan FIFA pe fer. Ala dir, "Be, sa, me to pa ladan." E kouma kapav pa ladan? Mo zwe pou seleksion Moris, mo zwe tou. Mo zis pou vinn kom enn guest. Li dir, "To kone." Mo al antrener la, direk. Antrener dir mwa, "Come like a guest." Mo rantre, mo ale, mo swiv mo kour. Sa montre ki to ti ena sa lanvi aprann, fonse. Se pa fonse, wi, to, boukou zwer, boukou zwer kile. Wi. Mwa, mo fonse. Setadir, mo fonse, mo donn enn kou. Mo ale, mo kas, to pa le mwa, mo diboute, mo gete. Mo diboute, mo gete, to gete, to pa anpes mwa diboute. Se enn filozofi ki to ti aplike antan ki zwer osi, sa? Sa fer fonse la? Zwer, to ti enn fonser? Mo ti enn fonser. Antan ki zwer, li antre, mo ti rod plas, rod trase. Antan ki zwer osi, nou konn twa andeor football, wi, enn dimoun bien trankil, bien timid. Se pa to vinn lor terin, kouma to transforme. La, mo dir twa. Kouma li pase sa, ki? Sa li vinn demann lor konsantrasion, to transande, to vinn enn lot kalite. To vinn enn lot kalite, si, kan mo mama, mo papa vinn get mwa zwe. Ti vinn get mwa zwe Zil Ezin. Kont Madagaskar, ti ena enn gol, Malgas, li sorti, li les nou bann zwe. Wi. Sorti, sorti, delivre de la. Sa vre, sa. To trouv fokalize zis lor la. Donk, to anvi, André, to anvi bat li, parski nou zafer pa fer. To ti enn dimoun ki ti, on va dire, abite. Ale la. Enn adrenalin an twa. Wi, wi, sa li, André, tou pa kone. Wi. Spektater, pa kone la. Enn anekdot. Wi. Nou zwe final kont Sunrise, deziem. Nou gagn sanpion 87, 88, 89. Sunrise, nou pe amenn 1-0. Enn gol Ramboro mete. Zwe, nou pe zwe. Enn diskision leve, mo ki dir, pa ti mwa enn kou. Diskision leve. Le match rekomanse. Patrice ti pe zwe adrwat. Mo trouv Norman. Norman Fauzieux. Ki to pe fer la? Li dir, "Patrice inn gagn rouz." Mo dir, "Kan gagn rouz?" Mo pa kone kan gagn rouz. Li pe trase, li pe plas zwer, sa. Li gagn rouz, mo pa kone, li sorti tou, pa kone. Ti match la, nou gagne. Savedir, to pe dir, to ti telman dan to match, dan match, ki to gagne, gagne. To bliye gagn karton rouz. Pa kone, pa trouv li gagn karton rouz. Ti pe gagn diskision ant li, ti ena Désiré, Désiré ti la, ti ena so Bokide, ti la, mo krwar Bokide. Trase tou, nou koumans met pli presion lor li. Pa presion. Me eski, antan ki antrener, Benjamin, eski to kontan sa profil de zwer la, ki ena sa posibilite, zot switch enn kou, kan zot lor terin, zot transforme? Ah ben, mwa, mo fer mo bann zwer transforme. Mo sa presion, mo met lor zot la. Toultan, mo met zot sou presion, sou presion, sou presion. La, zot transforme. Ti zwer. Wi. Parski trwa kar letan, mo pran ti lekip, mo pa pran gran lekip. Mo pran bann ti zwer, la, zot vinn gran zwer. E kan to swazir enn zwer, kouma to reper dan li enn talan, enn potansiel, kouma to kone? Mo get so karakter, mo get so manier zwe. So, non, li zwe dan latet. Ti karakter, enn gran teknisien. To vini, ti pe dan sa, bon, talan zwe, tou. To kile, to pou kile toultan. To pou kapav zwe de trwa match, to pou zwe, to pa pou kapav tini sa performans. Me aster dan football, Benjamin, souvan nou dir ki aster le football modern, se latlet ki dimoun repere avan, odela di footballeur. Savedir zot pran zot fizikman, zot bizin enn sertenn gabari. Mintnan, twa, kan to get enn zwer ki bon, kan to trouve li bon, ki to gete, ki to trouv, eski to get latlet oubien to trouv so bann kapasite, so vizion, kouma to trouv sa zwer la? To get, wi, manier zot antrene, to trouv, se enn atlet. Enn atlet, li ena inpe teknik. Me nou ranz, nou met li so plas. Lerla mo ena sa vizion, mo kapav pran enn zwer, ninport ki zwer. Li bizin pa enn avans ant lot, se pa laba. Bon, mo kapav antre, si mo get so manier, mo kapav fer li enn ti manier drwat. Se pa enn ti, Kouma to trouv sa? Ki, Se pa manier zot konport zot. Ok. Mem dernieman, nou fek fer enn explwa ankor, nou fer enn zwer, mari aryer, swadizan aryer, dan Liverpool, sort dan Liverpool, li vinn zwe Curepipe. Piti la, li ena so kapasite. Lakademi, li bon aryer. E mo get li, enn tipe, mo pran li, mo poz avan-sant. Me li meyer biter, meyer biter, sa sanpion nou fer la. Piti la, li fer meyer biter. Li dir, mo pa ti koz, mo la, li. Ena met zot dan bann pos, me pa forseman adapte a zot bann kapasite. Pa bizin, zot kapav fer plis ki sa. Apre, ena osi lefe, Benjamin, ki kan nou koz football, ena osi lalimantasion. Ou lepok ek lepok zordi, ki diferans ou trouve? Eski souvan nou dir zordi bizin manz sennman? Bon, sennman. Mo pa kone si ou lepok ti pe manz sennman. Kouma fer sa balans la? Kouma ou trouve? Eski ena enn evolision sir ou dan kalite de zwe bann zenes zordi? Non, selman nou manze, manze. Nou pa pou kapav fer nanye. Nou kapav konsey zot, pa tro, avan football, pa 3 er tan, avan pa manze, lave, manz enn tipe, manz enn tipe, kal enn tipe plis. Zour match, kan pa manze, manz enn ti zafer. Apre match, to manze. Me nou pa ena bel so nitrision, to bizin sa, parski nou, bann zwer la, so, de travay, de pe vini, e la pe vinn lestoma vid sa. Mem nou konsey zot avan fini manze, parski zordi, nou fini signal zot, nou dir, "Misie, merkredi nou pou pouse la, hein." Pa vinn manz dal Moris, pa 1 er tan, parski zot pou vomi isi nou pou mete, parski nou pou mete la, nou. Fini kondir zot, nou balans nou bann zone isi. Apre sa, nou zwe, nou bizin kone. Me eski se le ka azordi? Eski bann zwer zot donn zot lekor? Zot pa kone. Parski mo lepok, nou antrene, nou antrene, apar, tanto nou pou revinn antrene, kan nou pa ti, nou antrene zis pou, kan to monte, to fit. Kan to mont lor la dorsal, to fit, aster bann zwer la. Enn antrener, aster to pe gagn preparater fizik. Pou enn zwer, preparater fizik pou sa zwer la. Me lontan, to bizin debrouye. Aster la, preparater la vini, zwer la isi. To bizin fer ABCD ar li. Setadir? Setadir? Koumsa, galoup koumsa. Ale, se koumsa. Depi lontan, ti ne koumsa. Donk, to'nn fer coach pou AS Vacoas Phoenix, pou AS Quatre Bornes, e enn fwa pou Curepipe Starlight par le pase, e apre, dan peryod Covid osi, sete avek Curepipe Starlight. Defwa, zot ti bizin sanpion, me sanpiona inn arete akoz Covid e bann rezon saniter. Kouma eski to fer pou rebondir kan bann la aret enn sanpiona, alor ki, kwa, ti ena enn ou de zourne avan zot deklare sanpion, e pou zordi, zot revinn sanpion ankor enn fwa? Eski group la mem ki ti ena avan, linn res soude antan ke tel, oubien dimoun inn ale? Kouma eski zot inn fer? Apre Covid, trwa kar zwer inn ale. Sa, nou bann meyer dispozision, kouma se koze. Bann la inn ale. La ti enn nouvo lekip inn vini. Sa ti ena Daniel Liming, ti ena Chouchou. Bann la inn retrap lekip la. La, malsans bann la, mo oblize al oper mo zenou isi. Bizin poze. Me ler mo'nn fini opere, lalig la pa ti ankor koumans, me la, Benjamin vini. Mo'nn ale, mo'nn al donn zot enn ti koudme, mo'nn ale, mo asiz lor ban. Yas Virana, li antrenn lekip. Mo asize, nou rod kolmate, kolmate, bann zwer la. Nou resi tini lalig pase. Dan sa lalig la, nou repran bann zwer ankor. Nou resi, nou regagn sanpion, bann trwa kar nouvo. Trwa kar nouvo zwer, apart Marie-José, Zuber, ti ena Singh. Ti ena Singh, apre ti ena Stafford. Stafford, Stafford inn ale, kit nou, inn al Lafrans. Korek. Nou resi monte enn ti lekip zenn. Eski to ena bann referans antan ke coach? Eski to ena enn coach, twa, ki ou dir zordi ki, wi, se enn coach ki ena, ou trouv li inpe dan ou? Kan nou koz bann gran coach internasional, wi. Li kapav avan ou zordi. Mo krwar inpe stil Mourinho. Inpe stil Mourinho, si ena pou maltret enn zwer, pou maltret li, me apre, sa trankil, nou pou korek. Apre vini. Inpe so stil. Manier zwe isi, inpe. Li osi enn antrener ki ase abite, ki, hein? Si ena pou mete, pou mete. Aster la nou pou koz inpe lor bann zwer ki'nn mark twa dan diferan post, bann zwer a Moris. Si to bizin sit zordi, apar twa biensir, enn defanser ki toultan to pou retenir, enn defanser morisien. Bann avan mwa sirtou, hein. Ti ena Florine. Florine, Jean Florine. Zwe Fire Racing, to di. Zwe kalm, li pa li. Ki'nn mark twa par rapor a Parski kalm, parski kalm, li antre la, li la vini pran latet, li kontrole, li zwe. Zwe ala Beckenbauer, li antre a lepok la, zwe. Pourtan li vinn apre Beckenbauer, li vinn avan Beckenbauer, li ti inpe libero, sa stil libero. Stil libero, pa deryer, li kontrole. Apre twa, to'nn ena osi, e to ti osi ar Sardjoe, zot fer Zot fer enn duo. Zot fer enn duo, se enn duo anblematik, sa. Seleksion, ah wi. Wi. Seleksion, apre, nou koumans ar kolez avan. Koumans ar Kolez Inperial avan. Apre, ler nou vinn an 85, li vinn, parski nou pa'nn zwe ansam, okenn lekip nou. Wi. An 85, nou vinn ansam. Zot ti repite pou enn duo defanser bien tenas, bien rige. Di kouma to ti pou kalifie lasitiasion di football morisien? E eski nou pe al dan bon direksion, nou pe stagne oubien li pe anpire de plis an plis? Bon, football morisien, li, sirtou lalig morisien, li pa football morisien, lalig morisien, tipe, li pli ba. Nou vinn pli ba kot nou arive la, la. Selman, an seleksion nasional, sa linisiativ bann inn fer pou fer bann etranze vini, sa li pou ankouraz bann, enn de zwer rant dan seleksion. Parski lerla to pou nivo la pou monte. Si napa, si nou kontign antre, kontign pran bann zwer dan Moris la, ti pena kontak la pa ase. Football la, nivo la pa ase, kouma ti pou kapav al zwe kont Komor la, pa pou kapav al dan Losean Indien, mo konn. Ninport Sesel, pa pou kapav zwe okenn par. Si pou fie bann zwer, bon, bann zwer ki pe zwe Lalig Moris. Se Lalig Moris, E sachan ki enn epok, le Komor, Moris ti pe bate fasilman. Bate, mo rapel. Zwe kont Komor, premie Zwe Lezil, de fwa 3-3, 0. vini, wi, vini ankor trwa, kat. Fini, fini alepok la. Azordi, dan Losean Indien, nou nepli enn lafors. Non, nepli, nou katriem, mo krwar, pa sinkiem, mo krwar. Si to get dan Losean Indien, nou ena Madagaskar, La Réunion, Komor, pa kont Maldiv, pa kone kan Maldiv la, si bann la pe vini. Wi. Bon, se mem nou, nou kapav fer enn zafer. E enn dernie kestion, se, ki konsey to ti pou donn enn zenn ki rev vinn footballer, enn zenn Morisien ki rev vinn footballer isi? Sachant ki twa, to enn fonser, ke to dir ki to enn, de baz, to ena sa natir la, ki mesaz ki to ti anvi fer pase, twa? Mwa, mesaz ki mo anvi fer pase pou bann paran. Sirtou bann paran, zot bizin ankouraz zot zanfan. Sa isi enn investisman. Se resi fer enn zanfan. Parski mo trouv vremem bann lakademi la. Bann lakademi la, to bizin antre aster la, zot bizin rant an kontak ar bann gran, gran lekip la. Dime enn zanfan resi, on dire resi pe zwe pou enn lekip, se pa Singapour, se pa, zot vinn enn profesionel, ler vinn enn profesionel, zot gagn kiksoz. Mem zafer ki dan ledikasion, to pe met zanfan dan ledikasion, zis pou li gagn gran travay. Si la, to met li, si to met li dan football, la, ki pa lafami la, an tou ka, li kapav swagn lafami la, football, zis football. Se resi rant dan profesionel. Mo trouv bann lekol Dinor, bann lekip Dinor la pe fer, se enn die. Li pe resi rant an kontak ar bann Paris FC, mo trouv bann, se sa, me to pous bann zwer la. Si to resi met enn sel zanfan dan football profesionel, to fini. To bizin travers sa pasrel la. Se set pasrel la. To bizin sa, to bizin ankouraz bann zanfan la, to bizin fer, se pa Morisien pa fer li. Morisien met zis dan ledikasion la. Get fwete, get kouma, kan piti la pa li aprann pe fwete. Get sa tifi seyez la. Noémie. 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 Si pa ti kontan, li pa ti pou arive. Mete, pouse. Benjamin Théodore, merci. Merci. Merci beaucoup. Albi Bello, merci beaucoup. Merci. Merci à vous donc de nous avoir suivis pour cet épisode, ce dialogue qu'on a eu avec Benjamin Théodore. Nous nous retrouvons la semaine prochaine pour un autre épisode de l'Entretien. D'ici là, portez-vous bien.